un psaume. C'est le psaume 89 qui dit tellement bien. Je veux chanter toujours tes bontés, Seigneur, pour toutes les générations à venir. La louange, elle va continuer, vous savez. Et déjà qu'on chante maintenant, ça veut dire que ça va porter du fruit dans les générations à venir. Je veux proclamer ta fidélité. C'est ce qu'on vient de faire dans le chant. Je le déclare, ta bonté est bâtie pour l'éternité. Ta fidélité est ancrée dans le ciel. Connaissez-vous des choses qui sont bâties pour l'éternité? On construit des maisons, peut-être des temples, peut-être des cathédrales qui durent déjà depuis un certain nombre d'années, certaines depuis des centaines d'années. Mais il n'y a rien qui dure l'éternité, si ce n'est la fidélité de Dieu, sa bonté, et qui il est. Dieu est éternel. Nous sommes éternels, nous avons un temps défini, mais Dieu est éternel. Il était là avant nous, il est là maintenant avec nous, il sera là après nous. Tu l'as dit, j'ai pris un engagement solennel envers celui que j'ai choisi, mon serviteur David. Je lui ai promis ceci. J'établirai toujours un de tes descendants comme roi après toi. Je construirai ainsi ta dynastie pour tous les siècles à venir. Dieu a tenu sa promesse pour David. Il a toujours eu des descendants. Et surtout, il y a toujours eu la continuité du tabernacle de David, de la louange que David a initié en Israël, une louange continuelle, une louange 24 sur 24, avec des chants des Lévites qui l'adoraient sans cesse. Alors que nous l'adorons aujourd'hui, nous sommes dans la continuité de ce temple que David a construit. Que les anges du ciel te louent pour les miracles que tu as faits, Seigneur. Et que leur assemblée loue ta fidélité. Vous savez qu'il y a une assemblée d'anges qui se réunit. C'est pas juste un ou deux comme ça, mais la Bible parle de milliers, de myriades d'anges qui se rassemblent devant le trône et qui louent, qui adorent. Alors cette assemblée, il loue aussi en ce moment la fidélité de Dieu. Seigneur, tu n'as pas ton pareil là-haut. Dans le monde des dieux, personne ne t'égale. Dieu, tu es terrible dans le conseil des anges, beaucoup plus redouté que ceux qui t'entourent. Ça montre la puissance de Dieu, même dans le ciel, même parmi les puissances, les dominations, les autorités. Seigneur, Dieu de l'univers, qui est comme toi? Force et fidélité t'environnent, Seigneur. C'est toi qui domptes la mer orgueilleuse, qui apaise ses vagues en colère. C'est toi qui as transpercé le monstre arabe, qui l'a écrasé et qui a éparpillé tes ennemis d'une main de fer. À toi le ciel, à toi aussi la terre, le monde entier et tout ce qui s'y trouve. Vous vous trouvez dans ce monde? Alors vous appartenez à Dieu, parce que c'est son monde. Vous n'êtes pas dans un monde inconnu, vous n'êtes pas dans un monde de hasard, vous êtes dans le monde du Seigneur. Et dans ce monde-là, vous lui appartenez. C'est toi qui as créé le nord et le sud, les montagnes du Tabor, de l'Hermon. Crie de joie en entendant ton nom. Vous imaginez les montagnes qui crient de joie en entendant le nom du Seigneur. C'est toi qui as le bras vigoureux, la poigne forte, la main droite relevée. Justice et droit, voilà les bases de ton règne. Vous savez, si on se pose des questions sur ce qui se passe en ce moment, on peut se dire, mais pourquoi, comment? Une chose est sûre, c'est que Dieu, il règne avec la justice, avec le droit. Et rien ne va changer cela. Même s'il y a des choses qu'on ne saisit pas, qu'on ne comprend pas, Dieu reste le Dieu de la justice et de la droiture. Bonté et fidélité marchent devant toi. Ça précède la venue du Seigneur. Et souvent, c'est comme ça que ça se passe, n'est-ce pas? On connaît Dieu pour sa bonté, on découvre sa fidélité, et puis c'est comme ça que Dieu se révèle à nous. Alors on peut lui dire merci, Seigneur. Merci pour ta bonté que nous avons connue, pour laquelle nous avons goûté. Merci pour ta fidélité qui a toujours été là, Seigneur, pour nous aider. Et puis le verset 16, magnifique. Heureux ceux qui savent t'acclamer, Seigneur. Ils vivent en ta présence accueillante. Ils se félicitent que tu sois leur Dieu. Tous les jours, ils s'honorent de ta bonté, de ta loyauté. C'est toi qui es leur force souveraine. Grâce à toi, notre défenseur prend le dessus. Est-ce que vous vous félicitez
féliciter, que Dieu soit votre Dieu. Amen. Je pense que c'est la chose dont on peut être le plus fier, c'est d'avoir Dieu. C'est pas une fierté orgueilleuse, mais c'est une joie, une grâce, un cadeau merveilleux de dire, mais c'est mon Dieu. Comme David le chantait, le proclamait, et beaucoup d'autres dans la parole, il est mon Dieu, il est mon Seigneur. Amen. Il est ma fierté. Il est ma Je vie. suis fier de lui appartenir. Je suis fier d'être son enfant. C'est pour ça que je peux le chanter, c'est pour ça que je peux le proclamer. Amen. Et la Bible nous donne cette promesse dans ce psaume 89, verset 16. Heureux ceux qui savent acclamer. Si vous savez louer le Seigneur, vous allez être heureux. C'est mon expérience. C'est la joie de louer le Seigneur. C'est pas tout le temps la joie dans les circonstances, dans les situations, dans les finances, dans la santé. Mais il y a une joie plus profonde que ça, qui est la joie d'appartenir à Dieu, qui est la joie de connaître le Seigneur, qui est la joie de pouvoir le servir, qui est la joie de pouvoir le suivre. Même dans les épreuves, mon âme chante. Oui, pour toujours, il m'a sauvé. Seul me suffit. À travers tes mains, Parce qu'on a besoin d'autre chose. il m'a sauvé. On s'est habitué Christ malheureusement à avoir est besoin tout de plein pour d'autres moi. choses. Il est ma Et récompense. quand tout nous est Car il n'y a rien dans ce monde qui puisse me satisfaire. en tout cas lui, il est là pour Christ seul l'éternité. me suffit. Christ est tout pour moi. Il est ma récompense. Car il n'y a rien dans ce monde Qui puisse me satisfaire. même dans l'épreuve. Mon âme chante, oui, pour toujours. Il m'a sauvé. Christ Seul me suffit. Christ seul me suffit. Tout ce dont j'ai besoin est en toi. Tout ce dont j'ai besoin, Christ seul me suffit. Christ seul me suffit. Christ seul me suffit. Tout ce dont j'ai besoin est en toi. Tout ce dont j'ai besoin. Christ est mon sauveur, Seigneur. Christ est mon Seigneur, la joie de mon salut. Amen. Il est espoir sans fin. Et cet espoir est sans fin. Le ciel est ma demeure. Même dans l'orage, mon âme chante. Jésus est là. À Dieu soit la gloire. Christ seul me suffit. Christ seul me suffit. Tout ce dont j'ai besoin est en toi. Tout ce dont j'ai besoin. En mon cœur j'ai choisi de suivre Jésus. Oui, pour toujours. Oui, pour toujours. En mon cœur j'ai choisi de suivre Jésus. Oui, pour toujours. Oui, pour toujours. La croix devant moi. La croix devant, Le monde derrière moi. le derrière moi. Oui, pour toujours. Oui, pour toujours. La croix La devant moi. croix devant, Le monde derrière moi. le derrière moi. Oui, pour toujours. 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 Christ seul me suffit. Christ seul me suffit. Tout ce dont j'ai besoin
continuer de vivre en dépendant de toi seul. Toutes les choses de ce monde qui pâlissent devant toi valent tellement peu de choses devant ta puissance. Christ, tu es tout pour moi. Tu es ma vie. Tout pour moi. Vous pouvez prier, vous pouvez lui dire la même chose que je vous ai invité à dire. Dites à Dieu ce qu'il est pour vous. Même si ça n'a pas toujours été le cas, ne vous culpabilisez pas, n'ayez pas honte, mais dites-lui maintenant, en cet instant, je réalise combien tu es tout pour moi et combien j'ai besoin d'être, que tu sois encore plus dans ma vie. Tu prennes toute la place. Seigneur, prends toute la place.